Assalamualaikum. Ya, halo kawan-kawan. Ini biasanya tanda-tanda tanah yang subur itu, dia seperti ini kawan-kawan. Ini dia. Dia tanamannya pasti kayak gini. Padi ini, padi, astaga, keladi. Cantik ya, besar. Terus ini dia, pakis gini. Ini pakis seperti ini. Ini menunjukkan tanahnya itu dia subur, bagus. Ini padi semua, keladi, padi. Ini lebih besar lagi kawan-kawan. Wow, diameter berapa nih? 1 meter lebih. Kita putar sebentar. Mantap kali ya. Ini dia kawan-kawan. Sana juga ada tuh. Itu juga lebar asli. Ini dia yang menandakan tanahnya itu subur, bagus. Jadi jangan lupa subscribe, like and comment, dan dukung terus channel saya. Semoga kawan-kawan dimudahkan segala urusannya. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.